before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahiherakon asin maugayo na ama, daig ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag ng iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso, sa paglaom tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabusan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan kaggabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan.
Kagurangnan matapos nalugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi, sa ngaran ni Yeso Kristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kasatuyang sa tamisa, iyong mga minasunod. Thanksgiving for passing the board exam offered by Luis Jean Camacho. Thanksgiving offered by Joey and RB. Special intention for good health of Irene offered by Messingbird family. Special intention for Aldian S. Bo offered by Sarza Bo and family. Para sa kapahingaluan ka mga minasunod na kalag, para kina Delia Asin Benny, dulot ni Sunshine Imperial and family, for all souls in purgatory offered by Joey and RB, asin para kay Beda, dulot ni Noni Nasyon and family. Banuaan ng Diyos, matinog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Iayon man niya to, ang intensyon pangka kinaba na kapayapaan. Sa ngaran ka na sinakasin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong spirito, mga tugang ako, tas tumakasalan, tangani magkanag o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, Tanagasala ako rin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Nanay na Virgen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kaguranan ng Diyos. Mayrak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, sin pagkapatawaran sa taong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Kristo, maera ka. Kristo, maera ka. Kaguranan, maera ka. Kaguranan, maera ka. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumaba kami nagangayo-ngayo kan sa imong kadakulaan, namantang nagraraninan aldaw kan piyesta kan sa mong kaligtasan. Siring man orog kay bod kaming mag-aandam sa pagselebrar kan misteryo Pascual. Uli kay Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ini ang tugon na itinauko sa sakuyang banwaan o laynin kagurangnan. Hinanyuganin do ang sakuyang tingog. Dangan ako magiging sa indong Diyos. Asin kamo magiging sa kuyang banwaan. Paglakaw kamo sa dala na ipagbubuot ko sa indo. Tanganing mapakarahay kamo. Alagad, dai sinda naghinanyog. Dai naghimate. Sinunod nindaan mang kamabotan kan sa indang mararaot na puso. Habuon na makiatubang sako. Asin tinalikdan ninda ako.
Puon kan aldaw na an sa indong mga magurang, huminali sa daga nin Ehipto, sagkod ngunyan. Dayaday kong isinubol sa indo, an sa kuyang mga surugoon, an mga propeta. Alagad, daisinda naghinanyo sa ko, day naghimate, nagmatagas sinda asin naging og pakaraot, kisa sa indang mga kag-anak. An gabos na tataramo na iniisabi mo sa inda, alagad daisinda mahinanyog. Apodon mo sinda, daiman masimbag. Kaya ini an isabi mo sa inda, ini an banwaan na dain naghinanyog, kan tingog nin sa iyang Diyos, asin habo pagsagwion. An katotoohan dain na dyan sa iya, na para na sa iyang nguso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, haray pagpatagasaan sa indong puso. Kung ngunyan madang nindoan sa iyang tingog, haray pagpatagasaan sa indong puso. Madya sa dakulang kaugmahan, awitan ta an kagurangnan. Ipagrukyaw ta ang gapo nin sa tuyang kaligtasan, mapamugtak kita sa iyang atubang, asin magpasalamat. Ipagrukyaw ta siya sa mga awit na maugma. Kung ngunyan madang nindoan sa iyang tingog, haray pagpatagasaan sa indong puso. Madya, magdugo kita asin magsamba, lumod kita sa atubang nin kagurangnan, na naglalang sa to. Siyaan sa tuyang Diyos, kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kung ngunyan madang nindoan sa iyang tingog, haray pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan maghinanyog kamo kan sa iyang tingog, hare nindo pagpatagasaan sa indong puso, siring sa Meriba, siring kaidtong aldaw sa masa, duman sa kadlagan, kan pinagtukso ako kan sa indong mga magurang, pinagbalo ako, minsan nahiling na ninda, ansa kong mga ginibo. Kung ngunyan madang nindoan sa iyang tingog, haray pagpatagasaan sa indong puso. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpapaluwas sin sarong demonyo na pula, asin pakaluwas kan demonyo, an pula tulos nagtaram. An mga tao nagalas, alagad nagkapira sa inda, nagsabi, nagpapaluwas kan mga demonyo sa bagsik ni Beelzebub, poon kan mga demonyo. Ano iba sa pagtukso sa iya, nagagad nin tanda halis sa langit. Aram ni Jesus ang nasa isip ninda, kaya sinabihan, an kahadean na baranga marurumpag, an pamilya na nag-iiriwal, magagaba. Kaya kung si Satanas baranga, paano makakapagdanayan sa iyang kahadean? Mantang kamo nagsasabi na ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub, ngunyan, kung ang mga demonyo pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub, sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub, kisay
nakabagsikan, nagpapaluwasan sa indong mga katuod. Kaya sindaman sanaan sa indong mga hukom. Alagad ko ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsikan kapangyarihan ng Diyos. Tanda na ang kadean ng Diyos, duminatong na sa indo. Kung an harong, binabantayanin sarong tawong makusog, asin, sangkap sa armas, ang gabos matiwasay, alagad kun sa nakaton kan asin madaog, nin saro na orog na makusog, kukwahon ang armas sa iyang sinasarigan, pagkatapos babarangaon ang mga sinamsam. An bako kung kaapil kalaban ko, anday nagtitipon sa kaibahan ko nagwawarak. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Kasuhapon ang Ebanghelyo manungod sa importansya kan tataramon ni Dios na pwede man sabiyon ang mga tugon. Alagad bago sa ning tugon kundi mga giya sa tuyang paglakaw bilang banwaan ni Dios. Ninulita sa mismong pagtipon o pagporma kan Dios kan piniling banwaan na halis sa arayong lugar si Abraham, natipon sa arong lugar, alagad na naging uripon kang Ehipto. So, paglakaw ninda, asin ang pagporma sa nagkakagurangnan bilang sarong banwaan, dakulaon po na importansya ang guidelines o ang pataratara kang kagurangnan. Na ako ng mga tao nagre-rebelde, mga tao nagtutumang, paano po sila mapupurma? Paano sila makakaigwanin sa rosa ng pagtubod? Kaya digdi po nabibilog ang pagtubod ng tao. As in sa pagtubod na yan, namimidbidan niya ang mahal na Diyos. Ulita ang tinataong mga guidelines, direkta o direction, bako man sa nasa pagsamba sa Diyos, kundi para sa karahay ng tao. Gusto ba kan Diyos na maging maray kita? Alagad ulita, dahi taman aram ang gabos, ikaw kitang tugon. The commandments are supposed to serve for our benefit, for the formation of people, individually and as a group, tanganing ang pagkamin binindas sa Diyos, saro sana. Ng Diyos mabuot, ng Diyos may herakon, nagpapatawad, asin kung iba, ano pa. Kaya all of these commandments are signs of God's love. Kunan sarong aki pagaday pigdisiplina kan sayang ama o ina, anong nangyari sa aki? Di ba napapabayaan? Kaya bilang mga aki, gurang man o aki pa, kapag ba kita aki ng Diyos, kaya bilang ama, ang Diyos nagdisiplina sa tuya. Ngunyan sa Ebanghelyo, ang tema naman nitong unidad, pagkasararo. Ninulit na si Kristo pigsalaan na nagapaluwas kang demonyo sa pagingayakan, prinsipe kang demonyo. Paano kung si Kristo nagpapaluwas ng demonyo, ba't sabihin, under siya kang demonyo o nagkukuyog siya sa demonyo, samantalang ang demonyo ang kaiwal niya. Kaya, dahil tamaaraman kung ano ang namamatay kang mga tao, samantalang naka-receive na sinda ning kaumayan, pigparahay na sa indang mga kaibahan naghihelang, tapos sabihin pang so kapangyarihan halis sa demonyo. So mangkayo nun ang analogy na tinaw ni Jesus na kung ang sarong kahdean na babanga siring sa gobyerno baga, gawa kitang centrist, leftist,
rightist na pagkasabi. You either belong to you are loyal to the president or to the leader, o kung gusto mong dahil man sunodon nga boss, na pagkasabi niya, so you are leaning to the left, not necessarily communist. Ito man na isa, sumusobra man ng idealism, rightist ang apoduman. Kaya minsan dahil maaraman ang attitude, gusto kang tao na dahil mo talaga ma-please ga boss. Pero kung salaan mo si Kristo na nagpapalos kang demonyo through the devil himself, sabi ni Jesus, kung ako ngayon nagpapalawas sa mga demonyo, sa paagi kang prinsipe kang demonyo, that means na bago akong royal na na para sunod kang demonyo, tapi ka paluwas ko sa demonyo, bago ang paluwas kang demonyo against sa kingdom kang demonyo, na gusto kang demonyo iposes sa niban sa tao. Kung papaluwason mo, di against ka kang demonyo. Kaya naman sana nadakupan sa indang panluloko. Ngunyan, sabi ni Jesus, kung sa paagi kang Diyos na makapangyarihan, pigapaluwas ko ang demonyo, nyao na sa indo, nagdatong ng kahadayaan ng Diyos. So, we should really distinguish between the good and the bad. Kung minsan there is already the disappearance, no? Garo, day mo na distinguish so sala, asin tama, sumaray, sin masama. Kaya, dapat ma-handle kita, ma-alert kita kung iyon na yan ang at sa tuwing pag-iisip. Taram ta, iguang good and bad. Kaya nga ni may Diyos, kasi may demonyo. Kung ngunyan sa tuyang buhay, dete na nahihiling, but sabihin, deta pa namin midbidan ang mahal na Diyos. Takon ang sarong bagay na nangyayari, nahiling ta, pag-una ta, maray ito, when in fact, in the end, it is not. Sabihin, so, Espiritu ni Kristo, Espiritu kang katuuhan, data pa na tatarok o data pa na aarok. Kaya, magayon garo sa kwaret sa mangini, sa tong pagpangadji, ng pangadji bagayon pakisamaro kay Jesus. Ang sayang puso, ang sayang isip, na man lugod ang maging puso, taas din isip, malalabanan tang demonyo, aram tatakot kay Kristo. Dinulita siya sarong anghel na nagrebelde, anghel na dahil nagsusunod, siring duman sa sinasabi sa first reading. Itong mga tinipon kang Diyos na banwaan, naging masumbikal. They did not follow the laws of God. Kasi siyang inot na di nag-follow, baka si Lucifer, so demonyo, na iyo man ang nangyari kay Adan as in Eva, they did not follow also God's law. Kaya, nailing taman na the law seems to be hard, pero yan para sa kabutihan ng tao. Nariri sa tabagan na kung minsan magayunan ang buhay, daing problema, ay, bantay ka, no? Baka mamaya pasiring po sa demonyo. But the way of Jesus is always very clear, no? There is something na hard, difficile, pero yan po, natitest po ang tao. Kung difficile, ang bot sabihin kaan, dahil mo pagtawan ng God, ng grabing convenience ang sadiri mo. Ayan ang pasiring po duman away from God. But if you are doing God's will, there is always the challenge, there is always the hardship na will return back to you. Kasi dyan po na hahasaan sa tong disiplina, ang sa tong pagkamuot sa mahal na Diyos.
namimibig ka mga tugang, tanganining sa koan sa indong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Kagurangnanan atang sa iyang mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, at tanganing maging maninigo sa imo, ang mga dulot kan sa imong banwaan, linigisinda sa gabos na balakid nin karatan sa mga bakong danay, bakong tunay na kaugmahan. Tanagtuga ka sa inda ni magkamit kan mga balaog nin sa imong katotohan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong spirito, itaas sa mga puso. initaas pina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo sin dapat, matanod sa nakakaligtas, nadanay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Tangani makabalik ang mga aki mo sa kalinigan kan mga isip. Magtagtalaan kanin mabiyayang panahon na talingkas sa isip sa mga maraot na kamauotan. Pakinabangan ninda ang mga agisan ng bagay, tangani magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan mga gabos na santos, sinanghiles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan. Diyos sin mga hukbo, ang langit asin daga, kanokan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitaasan. Palada na minaridi sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Kagurang daning kadang-kadang banal, borabo din gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, si magpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringmaan pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinausa sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bagwas sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo luwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagururumdum sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kayong tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan. Nagwapasalamat, pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahira kami, nag-aaran, kami nagapakinabang kang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garamdama ka gurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilo ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Gagabos, na klero, si Ringman, garamdama sa imong pagkaherak. An sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, orog na itong ginigirumdum sa misang ini. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kay Ban Santa Maria, Birhen, Ina kan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, sa gabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay, na daing kasagporan, mag-umawas at pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaruakan Espiritu Santo. Ang gabos sa gagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, as pinatuod kan Diyos no, no kaugalian, ngangahas kitang magsabi,
Ama niya mo na iyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, madato ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat ng siring sa langit. At sa mong kakanon sa oral daw, taong sa muya mo, asin patawadan mo kami sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nga kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan, tanganin kaming natabangan sa imong pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayaan asin kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa ko ang katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin pabagkani ko ang siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Torino ka sin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Magturugan kay Kristo, magpatinawan ka mo kan tanda ni katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, o yan sa itong kagurangnan sa Kristo. Daday na uya sa iyang karahayan, pulita uya sa iyang banal na Espiritu. Siyang kodero kan Diyos, pagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana ang sinasakong kalagmaw umayan. Mga tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake.
for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamihibi kita. Kagurangnan, kami mga nabasog ang mga sakramento, kagayang iitaas kan mga tabang, tangani makamtan miyan bunga kang kaligtasan mo, sa mga misteryo, asing kaugalian, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantener ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 26,441 pesos and 75 centavos. Ang naabag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 1,404 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,467 pesos and 25 centavos. Siring man sa Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piudoran Albay, o ordinahan sa pagkapadi sa Abril 2 sa oras na alas 8 ng pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Siring man digdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po din pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa mga maot po magpalista, asin iba pang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Asin maot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous donors, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 5 tig 500 pesos, 400 pesos, 2 tig 300 pesos, asin 200 pesos. Donation through GCash, 5,800 pesos. Barasena Family, 4,500 pesos. Moral Family, 3,000 pesos. Regianan, 2,000 pesos. Warren Madrona Malate, 1,000 pesos. Dayan Enrera, 1,000 pesos. Ruth Atento, 900 pesos. Rose Rampillo, 400 pesos. Asin Sena Family, 400 pesos. Salamat po, Asin Diyos Mabalos. Kaya po kitang makalingaw ipangadyan sa itong mga delegates sa Bohol, sa meeting po kang mga St. Jude, mga shrines, mag-meeting po. Nandun si Father Nel Asin, Father Jem, sa mga DSJ. Pangaditang ligtas rin ng pagbiyahe. Matinag kita para sa oring bendisyon. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spirito. Pagmabibi, intercession ni San Judas Tadeo, si Maria inaning kaligtasan. Kamo asin sa mahal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Naidulot na ng banal na misa, lakaw kita sa katuninongan na sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na aga. Maray na agaman po, Padre.